Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teungku Jun, mudah-mudahan droeneuh sehat-sehat sabe di sinan di nanggroe. Meunan cit deungon rakan-rakan geutanyoe nyang teungoh peugöt peujuangan untuk tacok hak droe teuh nyang ka lheueh dicok lé gob. Jadi, saleuem lôn keu ureueng nyan banmandum, neubri thèe bak ureueng nyan, insya Allah bak 4 Desember geutanyoe akan tapeuék bendera meusaboh Aceh. Ya, jadi tapeuék bendera meusigom Aceh dan cit ubena bansa Aceh nyang na di luwa nanggroe nyang mantong geuthèe droe geuh, nyang mantong geuteupeue droe geuh, banmandum peuék bendera untuk peuingat uroe ulang thon keumeurdekaan Aceh Merdeka. Jadi, saleuem lôn keu rakan-rakan banmandum dan neubri thèe bak ureueng nyan supaya rakan-rakan banmandum beujeuet geupeuék bendera bak 4 Desember. Dan beuteugoh-teugoh that meunyoe geukibarkan bendera bak tiang, musoh geutanyoe, na silingka geutanyoe banmandum awaknyan dipeugah meubagoe cara nyang bahwa meunyoe tapeuék bendera, na kheueh makar. Ya, jadi beuteugoh-teugoh peue-peue nyang neupeubuet di sinan. Maksud jih meunyoe lagèe lôn peugah uroe nyan, meunyoe hana jeuet neupeuék bendera bak tiang kareuna dikira makar, geutanyoe le that cara-cara laén nyang jeuet tapeuék bendera, lagèe bak medsos, atawa taboh bak bintéh rumoh, bak moto, bak Honda, le that jeuet tapeugöt. Ya, jadi nyang penting thon nyoe beujeuet tapeumirah nanggroe Aceh nyan deungon bendera-bendera geutanyoe Teungku Jun. Jadi neubri thèe bak rakan, insya Allah untuk tapeuék seumangat aneuk bansa dan insya Allah lôn kira bansa Aceh uroe nyoe ka mulai seumangat keulayi untuk geupeugöt peujuangan Aceh Merdeka lagèe lôn peugah bunoe untuk tacok hak droe teuh, untuk tacok nanggroe geutanyoe keulayi nyang ka lheueh dicok lé gob. Nanggroe geutanyoe na kheueh hak geutanyoe, hase bumoe nyang na dalam nanggroe geutanyoe, hak geutanyoe, hak aneuk-aneuk geutanyoe dan hak cucoe-cucoe geutanyoe. Geutanyoe hana tajok peue-peue nyang na dalam bumoe nyoe keu ureueng keu blah reudeh laôt, seudangkan geutanyoe meutamah gasien di nanggroe. Buya, kiban dikheun, buya krueng teudong-dong, buya tamong meuraseuki, nyan kheueh nyang teujadi di nanggroe geutanyoe uroe nyoe. Jadi, banmandum rakan-rakan, jak tajak meusaboh droe untuk talét peunjajah nyan nyang ka lheueh dicok hase bumoe geutanyoe, nyang ka lheueh dicok hak geutanyoe untuk diba keudeh u blah deh laôt, seudangkan geutanyoe hana tateumeung sapeue. Jadi, lagèe nyan mantong, insya Allah, adak barangkapeue pih geutanyoe sabe-sabe teutap tabeujuang untuk tacok hak geutanyoe nyang ka lheueh dicok lé gob. Lagèe nyan, saleuem lôn sigoe teuk keu ureueng nyan. Assalamualaikum warahmatullahi.